Tulai tah ipi nung bol ham ti chu. Sokche. Sokche a thimil ahi chu. Kaithou kit ahi chu. Thimil kit ahi chu. Kaithou kit u chu. Rabbi thupi tah khat ama in a hung jing chu kidang asah val ahi chu. Kipah val, na. Ale Rabbi pan jong, na in kahung lut thei dem ti chu. Rabbi pan jong, ve ta, ti chu. Lut sai chu. Na in a hin Gan Eden nam khat kajai ti chu. Tachu aman jong ajut ahi chu. Ana hile, a room lang lut kit ahi chu. Na room a kalut thei dem ti chu. Lut sa kit ahi chu. Ana kit na hile, amu kit lou ahi chu. Ale jui ta hoi ta, ana kit na hile, almirah ho an hon ta chu. Almirah masapen pa, drawer masapen pa hon le imacha umlou. Nina pa hon le imacha umlou. Chaina penpen, atunung penpen ahon ahile, ipi amu tam. Komer te von khat, pastor te von khat. Catholic father ho na, a pope u ti ding ham. Hiche pa coat chu amu e ti. Hichu Rabbi pan jong ala a na chu. Hiche Gan Eden ti chu. Rabbi pan jong coat chu adom a, Gabbai pa koma chu, hoiya nala ham seiyin ti. Gabbai pa tijat chu, Rabbi ahipoi. Mistake ahibou e, ti chu. Seiyin hoiya nala ham kati chu, ati chu. Mistake lou thu kadong poi ti chu. Apan jong sei ta chu. Rabbi nang neidoh le sei kasei ding hi jing e ti chu. Nikhat, Gabbai kahi jeh a hi, houin a charity kipe jouse, sum jouse hi kakhut a um ji ahin na. Mi genthei ho kahop ji ahin. Jal min jong mi hon jong, mi hausa hon jong tahsan tah kei einei uva, kei khut a hung pe uva ken mi genthei ho kahop son ji ahin. Ale nikhat nupi Jankhangkim noiya hi, nupi ho, nupi khat cha, acha li toh ahung uvin. Agu achang keu seh tabang tauve ti chu. Agong agong u, ni jam an ne talou hive ti chu. Numeinu chu hung kap, anupinu chu hung kap tai ti chu. Kachate kei neihuhdoh talou a, kachate li beh neihuhdoh pen tin hung tauve ti chu. Tachu aman jong gangchel a, akichen lang uvin ale, neh ding umlou ahi chu. Neh ding neilou ahi chu. Lekhen pheng khat cha neilou ahi chu. Thai kit a charity akoina vet kit a hile charity box a sum khat cha umlou ahi chu. Ipi lo ding ta. Mihem hinkho la huhdoh nom mama jing, mi li jen, mi nga jen hi kit nalai. Juda mi nga jen mo thi jing chu pamai asah intin, kigel, kigel ahile, tulai, tuphat lai tah Jankhangkim pung khat pung ni la khang nalai ding koima umlou ahin, tupet a khang thei ding chu club hall tailou koima khang taponte ti. Hiche club hall a koi ho ham, alam ji ho, judon ho, chu koi ham tile, gang ho hi chu. Mafia kiti ho. Hi agam uva dinga mafia len pen pa club hall hi chu. Hong nalai. Ajun ei ta chu ma. Galut ei ta chu, galut na hile mipi ho chun. Atai chat ve chu. Yala Mose atapa, ti ve chu. Mose nang nahung hitam, ti ve chu. Hung tang tang ta, ti ve chu. Ale. Tachu anop lou sasa, anop le ada kibang ahi. Vodka e, pipi e he, ju ho adon sau ta chu. Tuni kong hi ju don dinga hung kahi poi. Mi genthei li, mi genthei nga, anu toh, acha li toh, thi ding hinkho, macha fa um, hiche huhdohna dinga chu, na gang lamkai pau koma hi sum thum a hung kahi ti chu. Upai kanei lou ahitai ti chu. Lungset tah in ahinkho hi huhhing peh uvin, hung ti ahi chu. Cha chu gang lamkai pa in hung pe sei am. Kapeh ding nahi. Ahivang chu condition khat nei a. Hiche chu nabol ngei ngei le, thucheng chu thucheng hi jing ding. Kasei chu kabol ding hi jing ati. Ipi ham abol dinga sei chu ti ahile, ven hiche hi, Komer pa von chu. Father pa von chu. Hiche Komer pa von hi jan la chu kagu ahin na. Jan la chu kagu ahin. Hiche a hi agu koi ham tia ahol hol lai tau ahin na. Hiche hi na-ah ding. Na in tokah a na ah ding, na ah lhung kei ding. Keihon na nunga nung kan jui diu, kong ka khet diu, guitar ka peh diu, la ka sah diu ti chu. Tichu na bol lhung ngei ngei ahile, na deijat ka pe ding ahi ti. Ale, Gabbai pa hung kigel ahi ta. Tichu ka bol ngei ngei ahile, jinga pat a houin ka che thei lou ding tai ti chu. Min ipi ti eigel ding ham. Min kineppi tah a Gabbai a koi a, kineppi tah a charity dol khom a nei a, min ama khut a charity pe jing a. Hiche pa ipi ham charity pe nau ti, eigel diu ti ahile. Langkhat a chu, langkhat a dinga chu min sim val val ding ahi ta. Akigel kit na ahile, nu cha li ho chu ka gel kit na ahile, mit cha ka gel kit na ahile, u jou kit lou ahi ta chu. Chuphat na chu a ahi ta chu. A in tin, a in a jot ahi ta chu. Anunga hi tua mafia ho loi ho chu. Uva khet uva. A lai la, lai la, lai la. Sa khum ta. Hiche mafia ho chu. Ei mite ni hi hen lang le chu. Chunga chung chol la sa di. Sheli ho hi jila chu ha lai la, lai la, lai la ti la sa ve chu. Sa uva ahile mipi jouse, jan khang kimai, jan khang kimai pi ti ahile, kong kikhen na la hung kisam tia, dat ma ta hung, mi jouse hung dah doh soh kei ta chu. Kum hi jouse na mu ei ta chu, Gabbai pa in komer song khon an ki a a hung chu. Ta mi jouse kihou ta chu. Hei ha. Vevin. Charity pe na pau hi vevin. Jum le jal. Ajat jat an tua hung ei ta chu. Gabbai pa chu. Hung lhung a, in hung lhun lhun a, mafia lamkai pa in jong, ka sei chu ka sei ahi jeh a, ka pe ding ahi tia, pe ei chu sum chu pe a. Nupi nu toh acha li ho chu hung kou doh pe chu. Hiche ka huhdoh jou a chu, sop ka che jing ahi ti chu. Pet pet a hiche songkhol chu ka la a, kana kivon pen ahi ti chu. In kana lhun pan pan. Nupi nu toh acha li ho chu kana soldoh pan pan. Kana imut got chet. Ka komer songkhol chu ka sut lhah chet le kot nan kiu ahi ti. Kot nan kiu a hiche komer songkhol chu drawer noi a ka koi ahi ti chu, jinglang le hal lhah ding a. Chulai tan hung lut kha ahi ti chu. Hiche a kona chu ipi jildoh thei ham tia ahile, hiche na Juda chankhompi khat dinga, na hinkho na kiphal ngam a, na hinkho na huhdoh a, hile Gan Eden a chance anei. Tijeh a chu, hiche Gabbai pa athi a chu, Rav Admor, Admor Mitzan City pau chun, na thi teng le, Chevra Kadisha te koma na sei ding, Chevra Kadisha te koma kou pe chu. Gabbai pa athi teng le, hiche songkhol, komer songkhol toh na vui tha teitei diu ti. Hiche komer songkhol jal a chu mihem hinkho nga huhdoh ahi chu. Hiche jeh a chu jumna atu ahi chu na le. Hiche jumna atu jeh a chu mihem hinkho nga ahuhdoh ahi chu. Tijal a chu na thi teng le hiche songkhol toh na kivui tha ding ahi ti. Athi a vui tha u chu. Avui tha uvin tin hile, kum ijat ham jou nunga hi, hiche Gabbai pa kivuina chu, lhan chu aga lai uva ahile, akeng mu seh seh, ana mu e ti, than in ana e ti. Adang sese chu, tunia thi pan pan bang nalai e ti. Ipi jeh a akeng mu chu, than in ana e thei ham tia ahile, akeng mu kah chu ana kitum kha poi ti chu. Hichan geiya chu, Olam Haba chanvo anei thei chu, akomer songkhol jeh a chu. Hichan geiya chu charity kiti hin, charity tachil mimavet ti chu. Charity kiti hin mihem hinkho ahuhdoh e ti chu. Ale. Hiche chu, mitzvah ngailut ding dan toh. Mitzvah chu nangin, nangma tah in Torah na gajil jou talou ahi jongle, mitzvah bol ho, a Torah sim ho ngailut ding dan kisei. A Torah sim ho chu na ga ngailut na, na ga support na, na tudop ahile, nang jong asim tabang bang chu nahi. Tua pa kisei bang bang a chu, nang jong Haolam Haba chanvo na nei ding ahi. Ale tun, Sabbath. Sabbath aloupi dan chu. Sabbath kiti hi ahi ding dol tah a na nit na, jani sei ban u chu sei leu hen. Ahi ding dol tah a na nit na ahile, Haolam Haba chanvo na nei ding. Hichu lai leiset a jong phattheibohna chan ding ahi ti chu. Sabbath hoitah a nit ho chu. Ramat Aviv, Shela Tel Aviv na. Tel Aviv, Tel Aviv gam, Tel Aviv sunga Ramat Aviv kiti na khu a khu. Ramat Aviv a khu Israel pumpi a dinga canyon loupi pen, canyon thupi pen, canyon het lou chu na le. Mall na. Mall thupi pen, canyon thupi pen, Ramat Aviv a um ahi chu. Hiche Hiche canyon min chu Lev Levi kitin tin. Lev Levi chu koi hin phudoh ham iti ahile. Juda pasal khat, Juda pasal khat hin, hiche canyon khu ana choh ahi chu. Achoh in tin, business ho hin, business advertisement bolna khat nei ve tau. Eton Gloves kitin tin. Eton Gloves kiti na a khu advertise abol ahi chu. Advertise abol in tin, hiche chu million ijat na chu ham iti ahile 700 million, 750 million dollar a chu ahi chu. Canyon chu na. Hiche a chu ahondoh na dinga hi, athensuh na dinga mi ajat jat in dukan ahung bol ngai chu la canyon a chu na. Tam non e, koite e, koi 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 ham in dukan ahung bol ngai chu. Hiche na dinga chu advertise abolna ahi, hiche canyon hi Sabbath nia close ti chu. Tel Aviv sunga, Tel Aviv khopi sunga Sabbath nia dukan kikha lam ti kha lou. Ahivang chu ama chun advertise abol a chu, hiche canyon hi Sabbath nia close ding, kha ding. Koima natong um lou ding. Tia advertise abol in. Abol ahile Mocha area a pat a Rosh Ha'ir pa hung ahi ta chu. Na jahcha lou ham? Tel Aviv khopi sunga, Tel Aviv khopi hi nangin Bnei Brak nahung suhbulh ham ati chu. Tel Aviv khopi kiti chu 7 by 7. Hapta dung kei kei a kihong, Sabbath ni gei gei a kihong, off ti umlou a dukan kihong ahi nahet lou ham? Levatel bol in lang Sabbath ni jong hong in ati chu. Nom lou ahi chu, chapa chu. Na nop lou ahile, tukum vang chu hile, a risayon, certificate na nei hita jeh a chu, permit na nei hita jeh a chu, cancel thei talou ahin. Kum kit na pat a vang, permit na hung del tina ka pe lou ding ahi tai ti. Chuche man kum khat sung chu Sabbath sung sese chu kha ji. Sabbath kihong kha lou ahi. A kum kit na a risayon a delna dinga chu, permit a delna dinga chu, area a ka che ta. Area che ahi, area ten pe nung talou ahi chu. Pe nung lou phat uva chu, a kiheh ding uva um ta jat thu chu. Bet Din a na. Bet Din a kiheh ding a um tau. Ale ama Bet Din a chu, midang khat hi en lang hile chun Bet Din a chu, area te ho chun Bet Din a dinga chu, lawyer jong chu 30 lang e, 40 lang e, goi u chu. Ama jong chun loi a jong chu 50 lang 60 lang agoi thei chu. Kinyon thupi tah khat neipa chu. Ahivanga chu thutanna a gadin ding ni a chu, gading ahi ta chu gadin ahile, thutan ding pa in, ukil pa in ipi asei tam, hoiche ham na lawyer chu, kachanga hung kahe ti. Lawyer bei a nahung din ham ti. Kei lawyer kachanga hung kahi in, ka lawyer chunglam a um e ti. Ka lawyer pa chunglam a um e ti chu. Na lawyer pa chunglam a um ti chu. Chuche chu lawyer pa jong, lawyer pa kati, ukil pa jong chun, Sabbath nia nakha ding ahi, na rishayon hi cancel ahitai, ati got ahi chu. Ati ahile, ale ken jong thu khat hin sei inge ti chu. Kinyon neipa chun. Thu khat hin sei inge katin, hiche kasei chai tengle chun, nadei dei bol tauvin, nakhoh poi ti. Nanop leu nei cancel peh uvin lang, nanop leu, nalo lo neilo tauvin ti. Kasei ding hi nei ngaipi poupou vin ti. Phat a chu khat pan hinge ti. Sei in ti. Ale tuhin, Bilton na. Ina lo a, leiset chunga haosa pa ho. Bill Gates hilou a, Bilton pa lo ho. America Prime Minister ho, President ho na pu kha pa ho na. Hiche Bilton ham. Hiche pa khu ahung tai. America gam a pat a Israel ahung vil got tai. Prime Minister pa in loupi tah a ana welcome. Mun tin gam tin chu Tel Aviv khopi sung se, lampi sung sese chu Mister ahung dim jing na. Security tight tha jing, security tight tha jing. Gari jong thupi tah hung kitol ding, gari jong thupi tah in pu diu. Jerusalem ajot. Jerusalem ajot laitah uva chu driver pa koma hi, ahipoi, kinungle kit in lang, lawyer pa chu, lawyer pa kati, ukil pa chu na. Ama chu Moshe kiti tau dan min chu. Moshe in ache u hite, ati ta chu. Bilton chu. Driver ten jong. Security ho jousen chun. Lampi khel kit tauve, kinung hei soh kei u tin. Hiche pa in a iche diu ahi. Bilton a kona thupi ahi, tia hei soh kei u ta chu. Thupi ta helicopter pa. Ale hung in tin, na in a hung tai. Na in kot ahung kiu tai. Nahon, kot na kahon a nang na pajama pum pum a, na night dress pum a nahung potdoh ati. Na night dress pum in hung potdoh tai. Bilton in ipi asei em. Ven, America gam a pat a, matana gift loupi tah kahin choi a, nang pe ding mong mong a, nang seh seh pe ding mong mong a kahin choi ahi, ahung ti. American te kagou lu pen u, thil khat, gift a kahin pe ding. Hiche hi America a pat a kahin pu a, Israel chan gei a kahin pu a, na in chan gei a kahung pe nahi ti. Hiche laitah a chun Bilton, Israel kumpi kihot leu a ana welcome te chun, matana nahung pe chu, nachil nasit khom in, thwi, tabang pou natin naleh mang dem ati. Ipi khoh tah kaleh mang dem ati chu ukil pa in. Kadeilou pen hijongle Bilton a kona hung kipe chu, kakikoi phat teitei ding ati. Leh mang jeng ponge ati. Achu, kinyon neipa in ahung kisei tan. Hitabang bang chu ahi ati. Pathen in Moshe Rabbeinu koma chu ipi ana sei em, "Matana tova yesh li bebait genazai," ti chu. Ka in a, kanei kagou kakolna mun a, matana hoitah khat kanei e. Hiche matana chu ipi ham? Sabbath. Sabbath hi nangho dinga matana hoitah a kana koipeh sa nahiuvin, kapeh nahiuvin, hoitah in vengpha uvin ti. Matana eipeh pau, Pathen in matana eipeh pau chu, Sabbath ni nasan a na natoh a, Sabbath ni nasan a nikho dang bang bang naman ahile, Bilton in thil napeh chu, thena dia nale mang tabang ahi ti. Amasanga nanungle peh tabang ahi ti. Chuphat a chu ukil pa in jong, na influence e ti. Kalunggel nala khai ti chu. Hijeh a chu nang hi, akum khu a dinga, Rishayon kapen ahitai tia jih pe. Chu hi chu Pathen a ikingap a. Sabbath a ikingap a, Sabbath ija bol pou ahile, Sabbath in ilampi pi ahon ding. Sabbath ni ahon lou vanga, Sabbath ni akha vanga, hiche a kinyon hi tuchan geiya sum ham mu pen hi nalai. Adang hon 7 by 7 a hon. Athung kei kei a. Off khalou a hon u, ahivanga chu ama sum mu jat akeh khat jong akha jou pouve ti. Kidan dan chu na. Ale. Hiche parasha a kona chu. Tua isei ho jong chu. Pathen thupeh ho chu, hoitah in init uva, ba'avon Torah, Torah sim ding phat neiya, Torah sim lou hel a, phone a ikithei thei sang uva chu, hoitah a, Sabbath halakha beh ijil a, na, nikhat le halakha line ni beh, line thum beh ijil a ahile, Pathen in asei banga chu, i parasha uva asei bang banga chu, i boundary u asuhlet ding ahi chu. Kehlet teitei ding ahi chu. Ale tun, achaina dingin. Damtheina. Mi khat chun, a imut ding kona, Kiryat Shema asei ahile, janhi isei ban uva chu. Kiryat Shema asei ahile, alhagao chu kidnap kibol lou. Na, jan imut ding ilhagao van kakal in tin. Hiche kah lah a chu kidnap ana kibol lou in tin. Ale tun, Birkat HaShachar a ho, ipi kisei am, Shelo Asani Goy kiti chu na. Gentile a neisim lou jin kiti chu. Birkat jingkah hung kitho ding le. Hichu ipi jeh a kisei ham iti ahile, hichu hung kiseina meaning pentah hoiya pat hung kiladoh ham tile, Kiryat Shema imut ding kona khu Kiryat Shema seilou a na imut ahile, jingkah nahung kitho ding le Gentile lhagao napoh e ti chu. Hiche Gentile lhagao napoh ni le chu, nahinkho man jong nom lou ding, nanikho man jong namut fuh lou ding ahi ti chu. Namut jong off ding, navang jong um behseh lou ding ahi ti chu. Twi nadon got, thil naneh got ho jong chu, bracha nahaimil soso ding ahi ti. Hijeh a chu Kiryat Shema imut ding kona Kiryat Shema isei pau khu, Pathen in ama khut tah a kivettup ngai chu jan imut sung sese a khu. Hijeh a chu jingkah hung kitho ding jongle, aman, ama khut tah a anu thah ji. Hijeh a chu Modeh Ani kisei kit na. Hichu hintin, hitobang chu nadei lou ahile, Kiryat Shema nasei, Kiryat Shema nasei lou ahile, jan na imut kah a nalhagao kaltou tengle, kidnap kibol a, jingkah tengle, nangma lhagao tahtah pa, na Juda lhagao pa hung kisolpeh talou a, Gentile lhagao nahina pa jong kisol e. Na India hina lhagao pa hung kinungsol e. Mikveh nakiti uva chu, giur namu uva mikveh nakiti uva chu, mikveh a nalut lutna chu, nalhagao kikhel ahitai. Kikhel intin, Thangjang ama nalutna ahile, Moshe in ahung potdoh ta chu. Ningboi a nalutna ahile, Sarah in ahung potdoh ahitai. Hiche pa ho chu Kiryat Shema, jan a Kiryat Shema nasei lou tengle, Thangjang am hung kinungle kit ji. Chujeh a chu India lang jong chu, in lam nati ti nalai. A India na um lai a, Israel hi ka in ahi nati a. Na in nahung lhun nunga chu lang jong hon nalit, na in le hi kit e chu. Ipi jeh ham? Thangjang ham Thagau chu, hung kimu koi pi kit ji chu. Hijeh a chu Christmas, imu kiphun kit, Christmas hi chuva bolna dinga anom e ti. Chuva bol hahsa nasa, Torah sim hahsa nasa, na. Hausat ding nakut a hijongle, na natoh ahi jongle, nahausat thei mong mong lou jong chu, Christmas khu hoitah in sei in ti chu. Jing, jan imut pun Christmas khu. Ajing le Pathen in lhagao majal neitah nanpe ding ahi chu. Vang neitah lhagao nanungsol peh ding ahi chu. Gemara khanglai a chu ipi ti tam tile, thil li jeh in, thil li jeh in mihem hi a insunga sapsetna le vaichatna alhung um e ti chu. Ipi ham akhatna a chu, a imutna koma bucket koi a jun tha, eh tha. Shela kibol be talou. Talmud khanglai a chu ana bol uve, India lang ho tabang hi, na sulu ti mu chu. Don sao tah tah kache uva eh katha ji uve chu. India lang bang bang a chu na. Shela chu le mi, na kom chakhat, na hol le, sulu ti mi pai kati. Na chu, chutabang chu um behseh talou. India lama na um in tin jongle sei popo le he. Jan khangkim noiya eh ahung sukha hile. Ahun lah ho, abelei lah ho, koi koi na tou khante kichat jeh a chu che ngam lou. Na koma bucket akoi a, jan jun tha, jan jun ahung suh ahile, bucket a tha jing e. Hiche tabang chu, a insunga gentheina apolut e ti chu. Anina a chu ipi ham, alupna koma akeu tol a ding. Din kha uvam. Bathroom a na kisil uva, nang kisil chai chai leu, room a towel nang kivet, nang chai lut uva. Lupna koma na kisil mei thei thei lou. Lupna koma akeu tol a dinga von kilheng. Hiche hi insunga vaichatna apolut e ti chu. Hijeh chun chanua tah kivon jing jing ngai chu. Na in hi jing jongle, bathroom a pat nahung potdoh chu, pun hichan a nan ve a nahung potdoh ding jong phal lou chu. Nachate hi man man a nahung potdoh thei thei lou. Nachate chung dih dih a chu nakimusah lou ding joh chu hi nalai chu. Nasam jong, numeite dih dih a. Nakisui ro jong chu nachate masang a nalahdoh lou ding ahi. Najipa masang a chu khoh lou pi chu. Room kikam khum hon nalut hon le, jan khovah khen dam hon tang khoh lou pi chu. Nachate masang a vang chu nakisui ro nalahdoh lou ding, nasam nadohsah lou ding ati. Ban le, athumna a chu, Natilat Yadayim. Natilat Yadayim chu ipi ham tile, Natilat Yadayim hi abbreviation a abonin, Natilat Yadayim khu abbreviation a le chun Ani hi ahi chu. Abul patna sisi, spelling bul patna sisi khu le chun Ani kisu in tin, chujeh a chu mi khat chun an nehna ding le khem nehna dinga tui it. An nehna ding le khem nehna dinga tui a itna hile vaicha ding ahi. Chujeh a chu an nehna ding le khem nehna ding mitzvah khat bolna dinga hi tui it chalou hila tui alom lom a sungpa chu hausatna kipe ding ahi. An yo upau tu thei te. Kilom, kilom mo sa ba te ta. Aban le, alina a chu, alina a, Isto Mikalele. Befanav. Numei in insunga ajipa ahouset. O Jong. Jong San. A insunga aji achate Mekalelet abol, kamphalou a ahou, na. Hiche ho jong hi insunga vaichatna apolut ahi ti chu. I parnasa ding jouse akhai. Vana pana parnasa, vana pana sefa. Parnasa hung kipe ding pa hi a block ahitai ti. Adih dia, eiho didi chu ichate nasan jong, jong ti chu. Ui! Ajong, ajong hilou be be, a ui hilou be be pi chu. Jong kiti. Hiche tabang chu abol teng le, insunga haosatna ding hung lut ding pa hi akha tan jeh a. Hijeh a chu numei kiti hi, insunga, nikhat na hi, a insunga pana, ha ha ha, tia anui le, ipi ham, haosatna apolut e ti. Nikhat na hi numei hi, a insunga khatvei beh anui ngai e ti. Insunga nupi ho anui hi thilpha ahi ti. Hiche chu koi a pana kijil doh ham itile Sarah Imeinu a pana kijil doh ahi chu. Sarah Imeinu chu skhok ti chu na. Ipi ham skhok chu nui. Nuija. Vantil thum ho hung uva chu, nachanu, najinu hi nao avop ding, cha anei ding ahi ati ahile, Sarah chu nui e. Anui vanga chu, anui chu Pathen adeilou pi jongle, anui jeh a chu koi ape ham, Isak ape. Isak chu, Isak toh Bill Gates hung hen lang. Dollar million 7000 napeng katin. Ahiloule chapa Rabbi Isak Avinu, Isak Avinu ho tabang chapa napeng e tile, hoijoh nakithen den. Isak Avinu ho tabang koi ho deilou hi, na. A million sum dollar, million, million sa kidei jo chu. Chapa ching, chapa hoi, kiti chu koi ho deilou, kidei soh kei chu. Hijeh a chu million dollar ho sanga loupi jo chapa ape chu. Hijeh a chu numei hi nikhat sunga hi khatvei beh a insunga pana, ha ha ha, tia anui ahile apha e ti. Nanui ahile, aging louvin nui hinte.